Duhdawtmi Laicin Senpi u le nau pawl, nan zaten nan dam cio maw? Tuizan khal hi live ka run thlah thum lala i, tufang kan Chin ram thu, Falam thu le cule Tonzang thu, cun Tedim thu pawl tla ka run lo hlawm ding i, cumi ah khan mipi in rak thlir cio ding ka lo sawm i, himi ka live hi hmun dangdang ah tla in rak share sak uhla, a zohtu kan tam deuh vivo in ka thusim dingmi pawl ka run thok ding a si. Tufang hi kan mipi, kan Chin mipi, saklam Chin ram mipi raltlan pawl kha an tlung sal rero ti thu pawl kha kan thei i, cumi thu hi tuizan ah ka run focus deuh ding. Thlanglam Chin ram khalah do awknak a suak zik rero. Cumi kha si. Tuizan i ka run lo hlawm dingmi tla hi thupi zet hlir an si. Curuangah a cem tiang in rak thlir dingin ka lo sawm i, cule hiti vek i live in thu kan simmi siseh, thuthang kan ti suahmi ti vek pawl khi ṭhenkhat pawl khin duhduh khin comment kan pe awlok mei ṭheu i, kan thusimmi hi a san an thei lo si ke maw ti tiang tla khin ruah ding a um i, ziang a si khale Laizo ṭong, Chin ṭong thei lotu pawl a rak ngaitu tla nan um men thei. Cumi ah nan thei fiang lo a si le cu a theitu sut hmaisa uh. Cuti loin duhduh i tantawi i lak le cun comment siasia pek awk kha thil ṭha cu si lem lo i ti. Mah le mah tawhli paw rero tla kan bang ruangah thil ṭha si lo, kan theih lomi si le kan sut aw ding. Ngaingai te ti cun Falam hnahthlak Laizo ṭong, Chin Laizo ṭong hi Falam pengmi le sa lo cun a zate cun full in nan thei thluh lem lo ding. Cuvek thotho in Falam mi le sa pawl khal in Hakha ṭong kha a zate an thei thluh lo ding, Mizo ṭong khal kha a zate an thei thluh lo ding. Cuti si ruangah kan theih lomi kha mahte duhduh in definition tuah i, a dik ve, mahte in tuah i lak kawi ti vek kha thil ṭha si lo i maw? Kha vek kha kan ralrin dingah. Cun thuthang kan sim tikah kanmai lungsung suak i kan simmi a um lo i, thuthang hram in a relmi ti vek le tualsung mipi in an simmi ti vek le cun pawlkom i ṭuanvo neitu pakhat khat in an sim thanmi kha kan relmi a si. Thuṭhimnak ah tuizing ah khan Falam Christian, Falam Chin Christian Minister ti maw, Falam Christian Ministers pawl i thusuahmi kha ka Facebook ah hin ka post i, cucu kha a ziang ha Falam ca, Laizo ca hi a siar thiam lo maw si ding, ṭhenkhat kha duhduh i comment tla kha kan um i, a pawi zet, a pehpar aw lo zetzet mi khi comment an um i, hi vek hi thil ṭha si lem lo. Cun thu dangdang khalah pakhat pa maw pakhat nu si maw i comment i, imi na comment mi cu ka thu thawn a va pehpar aw lo ve, ka ti, pehpar aw lo khal sehla a ti thotho i, cunah kha ṭhenkhat khi mi dokalh hrimhrim, ziangte thil ṭha tuah khal le mi dokalh hrimhrim khi an um i maw? Kha vek khi cu si, theihthiam cia an si ko i, lamzin kap i butlak bo men ah, butlak ai men ah saicang a ke karkar khat khal a ran phah cuang lo ti vek kha a si, ziang khal a si le kan ngaithiam mei ke ti. Si, in zohtu tla nan hnih thum vivo i tuizan i kan run rel dingmi ah ka rung lut cih mei ding. Chinram thlanglam dinhmun kan zoh hmaisa ke i, tuizan Chin Net thuthang a ngaitu pawl cun saklam Chinram thu cu nan thei thluh zo ko ding ka zum. Thlanglam Chinram hi tufang Kawl ralkap mipum thazaang tam zetin hmunram an nor rero i, Kanpetlet khuapi sin peng 5 tiang hrawng an hung thleng zo. Kanpetlet ihsin, Kanpetlet khuapi ihsin peng 5 hrawng a hla famteh maw? Kanpetlet peng sung an hung lut zo, Kawl ralkap hi an tam zet. Cucu si Kanpetlet peng sung i khuate pawl ah tla bom an thlak rero i inn urkangmi tla ziangmawzat an nei si. Hi hmunram nor Kawl ralkap pawl hi Makui ramṭhen Saw peng le Ceuhthuh tluan ah khin ṭanhmun an khuarnak a rei zet thlang. An tiar cia famteh ti, an nawp aw cia, kuali kan sai zik i hiti kan nawp vek rori khin an nawp aw cia i, cutluk i timtuah aw ralkap thazaang tam zet cu hmunram neitu, hmunram ih um kan ti ke cu, Makui ramṭhen tluan ih hriamkai NUG hnuai PDF pawl hin meithal zun khat hman an rak puah lo ih an do lo. Cumi si tikah CPU, CPA ih an hotu Salai Thang Chawn Pe tla khan a Facebook cahmai ah a tarlang ih Makui ramṭhen Saw peng le Zaw peng lam ih hriamkai pawl khui ah saw nan hloh thluh, hriamkai nan um nawn lo maw si ti tiang kha ca a post. Cucu si NUG pawl ih dothlengnak fehpi mi hi zoh rero tikah hin a mak ngaingai. A san cu Chin ram hun nortu ding ralkap thazaang kha zatzat kha Makui ramṭhen hmuahhmuah an run kan thluh. Pakukku ihsin, Pakukku khuapi ah khi Brigade 101 ralkap hmunpi a um ih cutawk ihsin ralkap thazaang tam zet an hung. Cun Makui ramṭhen ah hin Kawl ralkap ih ralthuam sersuahnak factory, defense equipment factory kha tampi a um. Cutawk ihsin ralkap thazaang tam zetzet kha an hun kuat. Cule raldonak mawtaw maw, tank mawtawpi tivek pawl tla kha an hun keng. Cutluk rori in hmunram hun nortu kha NUG hnuai hriamkai PDF pawl hin an rak kap lo, an rak kham lo. Khami si tikah Chin Brotherhood pawl ih lak ciami thlanglam Laitlang hi Kawl ralkap in la thluh men hai seh an ti vek te a si ke maw ti tiang hman kha ruah ding a um ih Salai Thang Chawn Pe ih ca post mi zoh rero tikah riahsiat za ngaingai si. Khatiin thlanglam ih kan Chin ram CPU, CPA pawl cun nasa zetin an rak kham ih Kanpalet khuapi cu Kawl ralkap in an thleng thei deuh hrih lo. Do awknak hi a suak phah rero zo. Kawl ralkap in khua inn tla kha an urkang rero zo. Khatiang kha thu kan theih net a si. Thlanglam Chin ram do awknak ah hi cun AA pawl hi an tel zum a um. A san cu AA pawl in Chin ram ah ral do an in ra bom lo a si le tu ṭhimnak ah Kanpalet ihsin Mindat ah khatiin Paletwa cu olte in an lut thei ding. Khami a si tikah AA pawl hi an tel tengteng ko ding zum a um. Asinain confirm a si lo maw? An tel ko ding ti zumnak men a si. A san cu an ram security hrangah ral an domi a si. Cun himi thu hi ka run sim sau deuh ding. A san cu ṭhenkhat an thei lo maw, asinain an thei nain an thei aw lo ter maw cu ka thei lo. Chin Net ah tla ka rak sim zo. AA pawl in Kawl ralkap an domi hi, kan Chin ram ih Kawl ralkap an ra domi hi Chin ram in ra cuh, in ra long tinak khi si lo. Cumi ka sim hlan ah malten ka phone ka vun tuah ta ding hi. Ok. AA pawl in Chin ram sung ih ral do in ra bommi hi Chin ram in ra long tum, in ra cuh tum, ramri nor in in ra laksak tum tinak a si lo. Cumi cu ziangah cutin ka sim ngam ti si le, AA pawl hin an ram Rakhine ram sungah pengkulh 17 ummi sungin 14 an la zo a si. Pengkulh 14 an lak thluh hnu khalah Rakhine ram olsam tein rak nor theitu ding Kawl ralkap pawl an kham ih Makui ramṭhen sung thukpi tiang ral an do. Cun Paku ramṭhen thukpi tiang lut in ral an do. Eyauri ramṭhen sung thukpi tiang lut in ral an do. Khua an lakmi um, ralkap camp tam zet an lakmi um. Asinain kha pawl kha Rakhine ram ah an va can ih Rakhine ram ah an va long tinak a si lo. An ram security hrangah ral an va do ih Makui ramṭhen ah, Paku ramṭhen ah, Eyauri ramṭhen ah lut in ral an va domi a si. Cun Sagaing ramṭhen tlun lam Kachin thawn ramri tluan khalah AA le PDF pawl ṭangrual in ral an do thotho a si. Khami pawl kha si ih, a si le cu pawl hmuah Eyauri ramṭhen, Paku ramṭhen, Makui ramṭhen, Sagaing ramṭhen tiang AA in ral an do. A si le ziangah saw ramṭhen le ramkulh dang pawl hmuah AA pawl in kan ram ah ral an ra do, kan ram in ra cuh tum ti an phunzai lo, an phunnawi lo. Kan Chin ram ral do in ra bom ruang ih Chin ram in ra long tum e, AA pawl hi kan Chin mi kan ral tum bik si ti phun ih kan au kio kha thil a dik thei ngaingai lo tiin kan hmuhmi cu si. A san cu tui ka sim zo vek, an security hrang ruat in ral an ra domi si. A san cu Rakhine ram le Chin ram hi ramri a si ruangah Chin ram sung ih Kawl ralkap an ra thianfai bawm lo a si le olsam tein Rakhine ram sungah an lut ding. Nain Paletwa thu cu thudang a si, neinganzi thuk zet ummi a si ruangah hi thu cu kan rel lo ding. Paletwa cu Chin ram a si. Khami cu thukhat a si, thudang. AA pawl in Kawl ralkap kut sung ihsin an lai, kha kha cu thudang maw? A sungah neinganzi thuk tuk, politics thukpi ummi le cun lungkimnak nei i ra um a, an thuanthu a sau tuk i hi vek lam cu kan rel lo ding i kan tanta leh ding i ti, a ṭul a si le kan rel leh ding i evidence thawn a um ṭhepṭhep ko, video record pawl tla ka nei thluh lai ko i maw? Kha vek pawl kha cu kan rel leh ding i khatiang kha kan tanta ding i sim duhmi cu AA pawl in tuiṭum Chin ram hun nortu Kawl ralkap pawl hi raldo an rak bawm ko ding. Thlanglam kan Chin ram Kawl ralkap hin Kanpalet, Mindat, Matupi himi pawl hi lak thluh thei sal an tumtahmi si. Himi ah AA pawl hin an bawm ko ding, raldo an rak bawm ve ko ding ti kha kan zum dan cu si. Cule khatin thlanglam Laitlang cu kan tanta hrih ding i saklam Chin ram ah Kawl ralkap le ZRA ṭangrual khan Tonzang khuapi kha an la fel zo i khatin Tonzang mipi khuapi sungah tlung thluh sal dingin thusuah tla an tuah rero. Cule ralkian mipi pawl kha an tlung rero zo. Tonzang khuapi ZRA le Kawl ralkap kut sung a thlen hnuah ralkian mipi pawl an tlung i khua ah hlimten lungawiten an um. Tonzang khuapi a rak luhcilhtu Kawl ralkap pawl hman kha annih tla cu maw, Tonzang mipi tla cun maw, lungawi le zabeng in an rak hmuak a si. Kha, himi ka simmi hi neta lam ka vun simmi si nan fiang ding. Curuangah ho kha ka run rel hmaisak nawn ten Tonzang hi. Tonzang khuapi, Tonzang khuapi Kawl ralkap in an lak ṭum ah khan mipi pawl cun lungawi zabeng in an rak hmuak. Khakha Kawl ralkap in an fial ruangah maw, ZRA in an fial ruangah maw ti cu kan va thei lo e. Asinain zuk a ra langmi ah kha kan hmuh thluh cio ko kha. Cule mipi in an rak hmuak tlunah khuapi suahsan i ralkian pawl tla an tlung rero zo a si. Khakha thukhat. Tedim khuapi khal hi PDF Zoland le Chin Brotherhood pawl in khuapi lak do awknak ṭhul in dung an sipsan ruangah hi hinah hi comment pakhat ka run pin ding maw si aw, na Thangthang an timi hin Sauh Yu, Sauh Yu a ti hi ziah khuilam ṭong si maw si. Khatin Tedim khuapi kha PDF Zoland le Chin Brotherhood in dung an sipsan hnu khan mipi kha an tlung rero zo si. Tuisun khalah mipi tam zet an tlung, an tlung peh rero lai ding. Kha Tedim khuapi PDF Zoland pawl in an do lo ruangah, dung an sipsan ruangah mipi pawl a him thlang a si ti ruatin khuapi ah an pan i an tlung rero zo. Kale khuapi ralkian mipi pawl Tedim khuapi ah an tlung sal rero zo si. Mawtaw tam zet an hlang i khakha man lo in an tlungter, annih hi an ti ṭha zet. Man lo rori in harsa deuh pawl kha an tlungter. Cun kan Falam khuapi thu ah ka vung lut cih mai ding i kan Falam mipi khal an tlung rero. May ni 19 si khan an tlung zo, mizan sun siseh, tuisun khal seh, a tlung an um rero ko. Cumi ah Falam pawlpi tawrelnak in harsa deuhdeuh pawl kha man lo in mawtaw thawn tlung tla an tawrel, an ti ṭha ngaingai. Hihi kan Falam khuapi thu hi tuah kan vun rel vivo a si le mipi an tlung rero, a lungawi um tuk. A tlung thei thei, a tlung duhduh cu tlung uh. Himi hi ka lo forh duh. A tlung thei thei, a tlung duhduh cu tlung uh maw? Asinain a tlung ngam lo, a tlung thei lo pawl cu ziang ti ṭha ti. Ziang ruangah cutin kan sim ti a si le saklam Chin ram zo tui ka run rel kha maw? Tonzang khuamipi an tlung rero. Tedim khuamipi an tlung rero. Ziang a so Falam mipi te an tlun lo ding? Falam mipi lawng sawm raltlan i um rero ding. Hakha mipi tla an um ṭhepṭhep. Himdam ten saklam Chin ram maw, thlanglam Chin ram kan rel lo. Saklam Chin ram ah Hakha mipi himdam ten an um ṭhepṭhi. Tuah Tedim mipi an tlung rero, an tlung rero, a tam sawn an tlung zo. Tonzang mipi an tlung rero, an tlung thluh lai ding. Asile ziang ruangah so Falam mipi te an tlun lonak ding san? Tlung hai seh, a tlung ngam ngam, a tlung thei thei cu tlung ko hai seh. Himi ah ṭih ṭhai awk i a tlung tlung cu bang ia ti vek kha thil ṭha si lo. Amah lawngte hiti vekin khuapi sungah kan tlung ih Kawl ralkap kut hnuai ah va um ding cu a si ko e. Cumi kha tikcu remcang ah lai Kawl ralkap tlon le vei ih um ciamco kha khavek tla an um pang ah cu thil ṭha cu si cuang lo. Amah lawngte himi kha Falam khuapi sung lawng ka relnak si lo, Falam mipi lawng ka relnak si lo, Tedim khal Tonzang khal an tel thotho. Ralkap uknak hnuai ih um mi tikcu caan remcang ah hmang ih ralkap tlon le dothlengnak ih a tel dahtu pawl hek in maw, sual phuh in maw, khati vek ih cangvaih kha thil ṭha a si lo. Ka rel duhmi tak sawn cu Tedim mipi pawl in Tedim khuapi an tundin lo le zohman in an tundin sak lo ding. Tonzang mipi in Tonzang khuapi an tundin lo cu zohman in an tundin sak lo ding. Cumi an theih fiang ruangah Tonzang mipi khua an tlung. Cumi an theih fiang ruangah Tedim mipi khua an tlung. Falam mipi khal a tlung thei thei kan tlung kei uh, kan tung ding kei uh. Cucu kha ka run forh awk duhmi si. Kan tlun ruangah Kawl ralkap lamṭang kan si tinak a si lo. Kiang le kap tla zoh thiam uh si. Kiang le kap zoh thiam lo ih kanmah lawng tawngpa ṭanlak le tawngpa ti kan ti si le maitil zang cum ti vek ah kan pupa ṭong ṭhimi kha vek ah kan cang pang ding. Kanmah le mah natter aw ah kan cang pang ding. Himi hi na deuh in ka run sim duhnak si. Ṭhenkhat ṭhuk ṭhun aw le cun Falam khuapi pan ih tlung pawl soisel le ṭihtarh ṭhenkhat tete kha ka hmuh tikah ka ngai a nuam lo zet. Tui ka sim kha tlung uh ka lo ti thluhnak cu si lo. Kan dinhmun a bang aw lo cio. Ṭhenkhat inn le lo nei nawn lo ruang ih tlung thei lo an um. Ṭhenkhat mipi ralkap ṭan ruang ih tlung thei lo an um. Ṭhenkhat thuhla phunphun ruang ih tlung thei lo, tlung duh lo an um. Khavek pawl cu by force in tlung uh kan ti lo. Sim duhmi sawn cu a tlung duh duh, a tlung thei thei cu tlung cio uh timi kan sawm awkmi a si. Himi ah kan theih sual lonak ding kha, kan theih sual awk lo ding kha thupi zet. A hi vek kan simmi ho khaw thei sual in ralkap lamṭang e, Falam pawl cu ralkap uk nuam an ti tuk ih an tlung e ti vek kha, khavek kha thil ṭha a si lo. Nanmah tla raltlan ve hnik uhla ti, nan khua suahsan in raltlan ve hnik uhla, nan va tlun sal tikah ralkap lamṭang, ralkap uknak nuam an ti tuk ih an tlung lo ti sila ziangtluk in ha nan tuarnak ding. Khavek kha nan thinlung ah vun ruat sak ve uhla ti. Cuti lo ih khat le khat khavek kan ruah awk sak lo si le thil a ṭha thei lo. Curuangah sim duh sawnmi cu kan khuapi kan tung ding ding, kan miphun kan tung ding aw ding. Hakha a ṭhangso si le Chin ram a ṭhangso si mei. Falam a ṭhangso si le cu Chin ram a ṭhangso si mei. Tedim a ṭhangso si le cu Chin ram a ṭhangso si mei. Tonzang a ṭhangso si le cu Chin ram a ṭhangso si mei. Mindat a ṭhangso si le cu Chin ram a ṭhangso si mei. Curuangah a ṭhangso bul le a tlaniam bul um kha ṭul lo. Bangran tein ṭhangso dingmi kha si. Khami kha kan theihthiam a ṭul. Capoh thungai in tulai hi Falam khuapi tlung pawl thla thu kha a lar zet ih thla um nawn lo. Tu cu thla hlo zo an ti. Mipi an hnih thum zet ih tu cu thla khal a um ngam nawn lo an ti. Thla thu ti vek kha cu Pu Thawng in nauhak pawl a run capoh a si ding. Nauhak pawl a run capohnak men ho khaw. Kha kha zianghman thlaphan ding um lo maw? Okay. Khati khan si aw sehla cule hinah hin Falam mipi tlung duhtu pawl kha maw? A hleice in kawhhran hnaṭuan pastor pawl maw? Pathian hnaṭuantu pawl kha. Himi hi ṭhenkhat kha Kawl ralkap in kai dingin cazin an tuahmi tla an um ti reltu an um. An sungthu cu kan va thei ban lo ih ti. Khami pawl kha Sagaing ramṭhen ih Chin Affairs Minister, CAM maw? Khami Pu Ngun Bual khan ka lo tawrel sak ding, ka lo bawm thei ding ti khan amai social media, Facebook ihsin tlangthannak a nei. Kan Falam khuapi sung ih a ummi Pathian hnaṭuantu pawl, Falam tlung ding ih ṭhukṭhun aw deuh pawl le ṭihnak a neitu pawl, mai dinhmun thei fiang aw lo, mai dinhmun thei fiang aw lo ka vun ti tikah thil dang si loin Kawl ralkap ih kaih dingah teh ka tel pang maw tel lo ha ti thei fiang aw lo pawl maw? Khami pawl kha kan um pang a si le hinah Chin Affairs Minister, CAM, Pu Ngun Bual hnenah khan pehtlaih a thei ih amah kha bawmnak nan dil thei si. Hiti vekin kan miphun, kan mipi zawn ruatin theitawk ka lo ṭuanpi ding a timi parah si, ziangkim amah in a ṭuan thei ding tiah ruat sehla, ziang a va si khale kan bawm awk theinak zawnah kan bawm aw ding, thukung rawn awk a ṭulnak zawnah kan rawn aw ko pei uh. Ziangahtile kan kiang le kap dinhmun tla zoh phah in ke kan kar thiam a si le a hlawktu cu kanmah, a sungtu ding cu kanmah thotho. Curuangah zozo khal kan si le thinlung fimvar tein kan um kei uh ti kha ka run lo hlawm duhmi si. Cule helhkam zetmi pakhat tufang hi saklam Chin ram ah cun kan Falam hi ralbuainak a dai hrih lo. Cucu khuitawk ah a tang lai ti si le Falam le Hakha karlak i kan Falam ram sung kha Thlanrawn, Ṭal, Tlangzar, Ramthlo himi tluan hi a him hrih lo. Tuisun, tuizing lamah khan CC, Chinland Council Media ṭhenkhat tla khan an tarlang i an sim rero i, Thlanrawn, Ramthlo khua kiangah kah awknak tla suak sal ti khan an si. CNA le Kawl ralkap an kap aw sal ti si. Kawl ralkap kha Hakha khuapi an thleng zo ti ngantu tla an um i an thleng hrih lo titu tla an um i hmunram thuthang hram ngaingai theih si lo tikah Chuncung khua cu an thleng zo timi kha nemhnget theih si. Cumi ah Falam peng cu an lan thluh zo nain ziang ruangah Falam peng ah tu Ramthlo khua kiang kap tluan ah kah awknak a suak sal lala timi hi theih fiang a si lo i cumi ah a kom in ka run sal le cu amai security hrangah tla a ṭha lo pang ding i khimi tlang tluan mu, khimi Hakha le Falam karlak zinpi tluan kan Falam khua i pacang pakhat in a nganmi cu kannih tlang tluan hi ral kan tlannak a rei tuk thlang e, kan khua le kan innte kan ngai tuk, kannih tla kan khua tlung thei lo li hram sehla kan va duh so a ti. Ka thinlung i tham nasa, ka thinlung i tham nasa, vun ruat hman uhla, i pengtlang dang, Myanmar ram sung ramkulh ramṭhen dang himi pawl kan thlir a si le annih khi an tuar dan a nasa zet. 2021 ihsin an tuar zo i hluan hnih, hluan thum, hluan li tiin a zonzon rori in an tuar. Ral an tlan, an inn le an lo an siat rero. Khi dinhmun an si tikah Falam le Hakha karlak zinpi tluan i kan Falam khua pawl lainat an um ngaingai, thlacamnak thawtlan kan bawm kei uh. Cule pakhatte ka thinlung i rung ummi cu kan dung i ca ka post mi ah pakhat nu in in comment i a hmin run sal tla kha cu thil mawi tla si lo i a personal tuk pang ding i ziangah saw ralbuai thu rel i Falam pengbul tuar hleice tukin nan au ciamco, nan tlang than ciamco tiah i comment i si. Amah tla dothlengnak lamah pumpe aw zet le zuam zettu a si ko men thei ka zum i Falam peng hi kan zoh a si le ti Myanmar ram level khalin Chin ram level khalin a tuar bik kan si tiin sim a theih ho kho. A san cu vun zoh hman uh. Falam khuapi hi maw district level khuapi si a si. Township level khuapi men a si lo maw? Sub township level khuapi men a si lo. Village khuate men tla si lo. District level khuapi a si. A sungah, a hnuai ah thil tampi a um a si. Cule Falam peng hi tu ṭhimnak ah Thantlang kan zoh a si le, oh, sorry, Hakha kan zoh a si le anmah in Thantlang an nei. Tedim kan zoh a si le anmah in Tonzang an nei. Falam hin pakhat hman a nei hrih lo. Cumi si tikah Falam hin a tuar hleice kan tinak a si. Myanmar ramkulh dang thawn, Myanmar ram sung i ramkulh le ramṭhen dang thawn khaikhin a si le an tuar sinsin. Myanmar ramkulh Makui ramṭhen le Sagaing ramṭhen lam pawl i raltlan le khua inn urkang le ziangmaw pawl khi va zoh hman uh. Kan diriam kan tinak si lo. Kan zaangfah lo kan tinak a si lo. An mipum zoh hen uh. An mipum an tam tuk, khua tla an tam tuk. Percentage zawngin kan zoh a si le khi pawl i tuarnak le Falam i tuarnak hi cu a thlau aw tuk. Kawl khua, Kawlram i maw, Sagaing ramṭhen a va si ah, Makui ramṭhen a si ah, Mandalay ramṭhen a va si ah, khi pawl Kawl khua khua 100 a kang ciam hnakin Falam khuapi inn khatte kang hi a poi sawn a si, kan sungral sawn a si. Ka ti duhsan cu khai Kawl khua a kang kha ka diriam tinak a si lo maw? Thu umdan ka rel. Annih cu a khua a tam, mipi an tam, a mipum zawng khal an tam. Kannih cu mipum kan mal, a khua mal. Kha kan khaikhin thiam maw? Cumi kha si. Cun kan vun zoh peh si le, anni khilam Kawl khua pawl khi zoh, khuapi a kang timi um dah lo ding. District level khuapi a siatsuah, a siat a kang ti vek hi um dah lo ding. Khuate inn 400 500, inn 200 300 ti vek khua pawl ho khaw kang i khiti ci ziam rero. Cumi si i rampi level in khaikhin khalah, Chin ram zawng in kan thlir khalah Falam hin a tuar hleice kan tinak cu cumi cu si. Khami nan vun theih a si le, nan vun khaikhin thiam a si le, nannih tla nan vun hmu thiam ve ding. Cucu kha i ka Facebook ca post mi i pakhat nu i comment thawn pehpar in ka run rel duhmi si. Cule tufang hi kan Falam ram sungah khan kha, Hakha le Falam karlak zinpi tluan kan Falam ram sungah do awknak a suak rero lai ti kha kan run rel zo i cun nitlaknak lamah kan hun zoh peh si le Hualngo tlang tluan mu. Khami ah kha tu hi Kawl ralkap in hmunram nor dingin an timtuah zo ruangah i CDF Hualngo tla khan thusuah an tuah zo kha maw, tuisun ah thusuah an tuah i Tedim peng i si rungsuhnak Laitui khua le Ṭio karlak, Rih karlak zinpi tluan kha, khami kha mipi veivak, duh duh i veivak lo dingin caan bikhiah an tuahsak. Cui an caan bikhiah tuahmi cu tuizan Chin Net thuthang ah tla kan sim zo nain hitawk khalah ka run sim bet duh. Cucu zinglam nazi 6 ihsin i caan her 10 tiang maw, zinglam caan her 6 ihsin caan her 10 karlak khimi lawng mipi veivah a theih zinglam ah maw. Cule zanlam si le zanlam caan her 5 ihsin zan caan her 10 tiang, 9 tiang, sorry, zan caan her 9 tiang khami karlak lawng mipi veivah a ngah. Ṭausang caan her 11 ihsin zanlam caan her 5 karlak kha mipi zohman veivah a ngah lo tinak a si cu. Hiti vekin CDF Hualngo pawl in thusuah an tuah zo ruangah ziang a va si khale mipi kan him tlang theinak dingah Kawl ralkap i thu an va suah a si khalah, CDF Hualngo i thu an va suah a si khalah kan ngaithupit sak a ṭul. Ziangahtile mipi cu hriamhrei kai ve lo kan si tikah kan him tlang theinak dingah hriamkai pawl kom i thusuahmi cu kan thlunsak cio le kan him bik ding timi kha ka forhfial aw duh. Cun tu hi hmunram hun nor ding dinhmun an si tikah CDF Hualngo lam tla tiar cia in an um i, tiar cia i an um ruangah lamzinpi hman duh duh in mipi veivak lo dingin an kham zomi si ruangah Hualngo tlang tluan i um kan mipi pawl raltlan ṭul dinhmun tla si le i tuisin kan timtuah awk cia ṭha. Zinpi kap, zinpi am tluan i um khua pawl tla cu i kan inn sungah thilri man khung ti vek le cun ziangmaw seher deuhmi ti vek tla cu hmun himnak i sek khawl cia ṭha. Ka sim ringring ṭheu. Hihi siat ṭih kan ṭhei aw si lo mu. Mipi kan him tlang theinak ding kan sim awkmi si. Ziang a va si khale kan mipi him tlang ding rori kha a thupi. Cuti rualrual in dothlengnak tuahtu pawl tla ram le miphun humhimnak hrangah an ti, anmah in i an tumtahmi dothlengnak an tuahmi si ve tikah khat le khat kan upat awk thiam a ṭul. I mi ṭhenkhat in an rel ṭheu i nunnak liam, kan ram le miphun humhim awknak hrang i nunnak liam pa ralṭha pawl, nu ralṭha pawl nan hmaisong lo maw si tiin tla a rel an um i si tuk e. Kan ram le miphun humhimnak ah nunnak liam pawl upatnak kan pe. Cuti rualrual in mipi lam khal kan vun theihthiam sak ding kha ṭul. A san cu hi dothlengnak hi zawi lo fialmi nan si lo, zawi in fialmi kan si lo, kanmah te lungtho tein kan tuahmi si. Cuti vek thotho in kan duhhrilnak in dothlengnak kan tuah ruangah mai duhhrilnak in dothlengnak i a tel duh lo an um ding, mai duhhrilnak in Kawl ralkap lamṭang an um ding, Kawl ralkap lamṭang an si ah cu kha cu dothlengnak tuahtu pawl i ral va si ko aw sehla ti. Cun minung hi maw kan bang awk lo dan cu i pakhat ka nau a si, rambuai nei nganzi timi politics hrimhrim ah hin a tel lo lawlaw, zianghman hi i a sik uan sa lo lawlaw famte ti Kawl ṭong in khavek kha um a thei a si. Minung hi kan bang aw cio lo. Khavek dothlengnak thawn zianghman pehpar awknak nei lo, dothlengnak tuahtu lam khalah ṭang lo, Kawl ralkap lam khalah ṭang lo, a lailak khal i um lo. Himi revolution hi a sik uan sa lo hrimhrim khan um. Cuvek khal kha an lungput le an pom dan, an feh dan kan respect sak thiam a ṭul. Tu ka sim zo kha, dothlengnak hi kanmah kan lungtho tein kan tuahmi si. PDF pawl maw, Cun kan Chin hriamkai pawl khal si maw, an nunnak a liam tikah Kawl ṭong i tedan san timi vui awknak i thu an suah tikah khi amah le lungtho tein ram le miphun hrang i a hnaṭuannak kha a nunnak a liam ti an ngan ṭheu khi. Cuti si, zohman i fialmi kan si lo, kanmah te palung, kanmah te duhhrilnak i dothlengnak tuah kan si ruangah nan duhhrilnak kan lo upat. Cuvekin mipi duhhrilnak khal kan upat a ṭul. Dothlengnak a supporttu pawl kan duhhrilnak in upat ve ding, cutivek thotho in mipi lam khal kan upat aw ding. Amah lawngte cumi tlun i thil poi zet cu hitivek caan ah tikcu remcang lai Kawl ralkap tlon ciamco i zoh mawi lo tiangtiang le ziang mawi um tivek kha cu mah le security hrang ruat cu a ṭul ve fam teh ti. I kan ram a zalen ngaingai hrih lo tikah khavek tiangtiang kha cu i kanmah le humhim awknak hrang cu kan ruah ṭul. Ziang lam a va si khale tui dinhmun ah Falam khuapi ah a tlung duh zet nain remcan lonak phunphun ruang i tlung thei lo, tlung duh lo, tlung ngam lo an um i, cumi khal tlung duh kuah ko nain tlung thei lo pawl cu i Pathian in sangka on sakin remcang tein ruahsak hram seh ti kha thlaza kan cam i, tlung duh lo pawl cu ziang a si khale an mai duhhrilnak a si. Tlung thei lo le cun tlung ngam lo tivek khal an um thotho ruangah ziang ti ṭha ti. Khati khan kan tanta hrih ko ding i, Chin ram ralbuainak thu a hleice in kan Falam peng i ralbuainak nitlaknak lam le cun himi Hakha le Falam karlak zinpi tluan hi a reh deuh hrih lo ruangah hmailam caan khalah i do awknak thuthang maw, asilole kan mipi theih ṭulmi maw thu a um si le i kan run sim than aw peh vivo ding a si. Hiti live kan run thlah a si le malte a remcang deuh tiin ka thei i, cuti si lo i hiti a thuthang zong i vun puan tivek hi a ti huah hau lo deuh i, hiti live te kan run awk hi a ṭha tiin ka ruah ruangah hiti ka run thlahnak si. Hmailam caan khalah live in run ti suah ka zuam vivo ding si. In thlirtu nan zate parah ka lungawi, mangṭha sun ṭha uh law.